Mua Fritton Tuigamala, Auckland, New Zealand. Faafetai lava le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Ia, o Jean Henry Purcell, ia, la e mafuta mai o i Tacoma, Washington. Oka, ia, o le malo tele. Ia, malo le soifua manuia. Queensland, Penny Tevaga, la e mafuta mai Queensland. Ia, o Tuala Sea Alexander, soifua manuia, Tamara Kitiona, ia, o Evelini Itumalo, ia, o Siaki Taupau, ia, o Ami Yeremia, soifua manuia, Mase Fili Paletaoga, Aliitasi Falelii, la e mafuta mai Niu Sila, ia, o Steve Vaiau, Amerika Samoa, o Shane, ia, Sia Folau, lea ua mafuta mai nei, Amelia Faamoana, ia, Aotearoa Niu Sila, ia, o Fonoti, Soonalole Fonoti, soifua manuia, Tina Lafoia, ia, o Eponi Sua, Beth John, ia, o Penny Anae, soifua manuia, and Soo Faatasi and Maureen Tufele, ia, faafetai, faafetai lava le faatasi mai, ia, i lenei vaega o le afiafi. Ia, Stephen Manase, i soifua manuia i lau afioga. Ioe, faafetai lava le mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Faafetai foi i a tou tatalo ma o lo o manuia ai mea uma i si o tatou atunuu. O Tina, Tagaloa, Seuteni, Ieremia, Isaia, ia, o alu le atoa le tatou amio i luga, ia, Niu Laititi, ia, o Matamua Pauli, soifua manuia, Julie Foga, Fogavili, faafetai lava le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Ia, Laina Tuu, soifua manuia, Aso Vale, Tauaitua, soifua manuia i lenei vaega o le afiafi. Bryce Tui, ia, No Can, No Can, gofo i lalo. Ioe, o le tatou faaigoa ia No Can. Avea Sioka, Nua, soifua manuia, Tupu Tautu, ia, o Tuu and Taulua, soifua manuia, Tailua. Afoa, Peter Antonio, Sauleoge, Niu Afaese, ia, faafetai lava le mafuta mai. Faafeiloai i nai o tatou aiga o mafuta mai i lenei afiafi malaga mai atunuu mamao, ia lea foi mafuta mai Taatiti Livi, taimi o maua e si ou uso ia le polokalame o le taimi foi ua le maua. Francis, ia o Lio Siosi, Sione Fogavaa, ia, ae faafeiloai atu Livi, ia e i ai le talitonuga o lo o manuia oe ma le aiga. Ae la tatou talatalanoa i lenei vaega o le afiafi. Ua fai lava ma misimisi nei tatou polokalame foi ona o le tulaga foi i le i taimi e avanoa ai. Ia, e faamalulu foi i si o tatou atunuu. Ia, ae o lea e sologa lelei mea uma. O lea e sologa lelei. A outou mulimuli lava outou ia ia tatou tusitusiga a le tatou au supporters o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lau tala sao lava le fai atu. Lea e sologa lelei mea uma. Aua e ala ona ou iloa le tele o si o tatou atunuu o lo o fai ma o faasepasepa maka i tusitusiga a le isi itu, e ala ona ou iloa, o le tusi mai ma send mai le tulaga i se mea na vaaia i le i tusitusiga a le isi itu. Ia na fai mai loa lea, Kota, e sao ea nei mea? E sao ea nei mea? Mautinoa foi la e tusi a manatu lelei. Faapea, Natu, sao ea nei mea? Mautinoa la e tusi a Asiata o Leiataua. Ioe, ma fesili ai, e sao ea nei mea? Ioe, lau tuualalo ma lau fautuaga i si o tatou atunuu, vaai, aua le toe o fua e faitau ia tusitusiga a le isi itu. Na pau lava le mea la e fai mai i le isi itu, ia latou foi supporters, o le taumafai lava e faaleaga. Ae o le tatou o tatou te faitau ai i o ma mulimuli soo i ai ia latou foi tau faaleaga la e fai, e avea ma mea e te i lava ua seetia atu ai le isi tagata. Te i lava lea ua seetia atu ai. Vaai, omai tatou e faatalitali nai a tatou polokalame, vaavaai nai tusitusiga na e i mea o lo o tutupu i le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ma le tatou savaliga o lo o faataamilo nei, po o road show. Tatou mulimuli i ai, tatou te matamata i live lea e aumai e le tatou, io, o le matagofie lea o le tatou faamoemoe. O le matagofie lea o le tatou faamoemoe, lea e auina tuusao. E momoli sao atu lava i totonu o lou maota ma lou laoa. E momoli sao atu lava i lau telefoni e le faigaluega loa. A e lafi i tua o se warehouse tele foi lele i tua o ni pusa oloa. Ma matamata lelei mai le tatou live lea e fai atu a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae galo ai na e te faigaluega. Ioe, o le fautuaga la lena. tapa ai, aua ne i toe o fua, a tau i ai, faasolo i luga, faasolo i luga. Ae aua ne i, vaai lau tala lea e fai atu, o lo o manuia mea uma, o lo o manuia mea uma. O ia foi mau lapisi e fekauaiga solo i luga o upega tafailagi, ia, o le aiatatau lena a le la pito, e fai ai lava latou ia, faaleaga mai, faaleaga mai, faaleaga mai. A o tatou ia, aua le toe faitau fua i ai. Se ala ona tiga ai maka o le, ona ua e tago fua open, ua e tago fua kiliki le link, ma e matamata ai loa laia lea. Mea foi lea e faamalulu atu lava i si o tatou atunuu, uo ma paaga, o lo o tusitusi mai ma lafo mai mo mea o ia tusitusiga a le isi itu lea, faamalulu atu, a tuai ona ou tali atu, e le maumau lava sou taimi ou te fia faitau ai na mea. O au ia, ou te mulimuli lava i a tatou polokalame. O le a le polokalame o fetaui i lea taimi, ia aemaise o tatou road show ia e faagasolo, ia ma i latou o lo o auai. Na ou fia alu lava i le aso i faiga, Aiga i le Tai, Tafiolae, na tusi mai si ou uso ia Auapaau a Swem, ia o se tamalii iloga foi i le musika, o se tamalii ia faifaipisinisi, tusi mai, Kota sau nei la matou te o i o i Manono Tai, ia ma le tatou faamoemoe i Manono i uta, o ka faiga Aiga i le Tai. Lua road show. A o ke fai atu o le pāpā kukui. A la le faiga a tatou i vaaafia na o i tai. Sole, se pei ua ka vaai i le solo o le faapoipoga foi lele. E, mea nei e le o iloa mai e le Taitaifono. E alu le solo le la latou i tai, au faapea, e, po o le a ea le mea na vave ai ona faaipoipo. Ae le tuu la ka faaipoipoga se i faatafao e se i faatafao foi e vaafi a Aiga i le Tai. Matagofie, vaai, o laia e matamata a tatou road show. Ioe, na ua auina tuusao atu i lou maota ma lou laoa. Aua ne i tatou toe maimau. Vaai a nai tusitusiga lea e update ai tatou e nai tatou itulau lele o Toa ma Samoa, Samoa le atunuu tofi, Ilamutu, ia, o nai a tatou itulau na, ese mai a tatou polokalame nei. Ia, o si uso ia Turisi, na e update mai a tatou i mea o lo o tutupu ma le faamanatu, ia, mai nisi foi o pulega a Malo na i ai, na i ai talu ai. Ia, mulimuli ai faitau. A le malie lou loto i le faitau lena, ia, e ke mafai ona e alu atu i le isi itulau e faamalieina ai lou loto. Ae aua ne i o tatou uo, aua ne i o tatou uo e foi nei e tatou te faitau fua i tusitusiga a le isi itu, aua e na o le faatiga ulu. Ioe, na o le faatiga ulu, tiga ai fua tou mafaufau. Ia, na tou tagofi lea lafo mai ia te au, ia, na maualuga atu ai fua laia lea ma lou suka ma lou toto, alu atu ai ma le masima ma matou falaoamata, alu atu ai ma le matou taga alaisa. Vaai, o le mea malie. Le mea lea na, lea foi na fai ai foi e Matagaluega o Leoleo ia lou moliaga mulimuli. Sole, e seki atu au e lau fomai. Ai o le mea tonu lea, lea ua ou 40, ia, ua ou 40 i le 80 ou tausaga. Sole, a o lenei faatoa fai mai lau fomai ia te au, vaai, o le a le mea ua oso maualuga ai lou toto, oso i luga ma lau suka, ae te le suka, e te le toto. Faapea se i vaai la i ai, ua vaai la i ai i le oso maualuga o le toto. A tou send mai la ma mea na, auoi, e uga te i ua le toe faia ni tatou toto malu ae fai ni tatou ipu toto ua oso le toto o Kota. Ioe, lea e aso atu ai vai malu i puega i si o tatou atunuu. E, se mulimuli i tatou polokalame ia e faalogologo. Aua tatou te o, aua tatou te o e mulimuli i isi polokalame a isi vaega, a isi supporters. E o a latou e fai latou. Ma ia tatou amatamea i le tatou galulue atu le mea o lo o fautua mai ai lo tatou taitai. Tatou saili malo i lalo, tatou faifailemu i o tatou faiva. Ia, ia uma ane lenei faamoemoe, e le o masaesae le upega. Ia uma ane lava le faamoemoe lea, la e tatou te o e ave le tatou upega. Toso lava le tatou upega ma, ia ae ia faifai malu foi, tautuana foi le gagana, ia o lafoga i luga o upega tafailagi, ia le atunuu pele e le aoai atu e lenei faatauvaa, ia le tofa, ioe, a outou foi le aumatutua, ia po o si o tatou atunuu pele, ia ua na o se tuualalo, atonu e tau ane ai, ia viia le suafa o le Atua. Ia, ae a faapea e te fiafia ia Iakota ma lana fautuaga, ia e leai lava se mea e faapopoleina ai, toe faafoi mai Iakota. Ia, ae pei o le tulaga lena. Ua ka fiu e tali fesili. Fai mai Kota e sao ea nei mea, e sao ea nei mea tusi mai. Ia, na pau lava laka tali, ta te le iloa e ta ita, ta te le iloa e ta ita na mea. Ia, ma le alu ai, vaai, e alu ai tatou teila. E alu ai teila, na o tago lava, click on the link lea send mai. Po o le attachments po o le a lava. Na o click lava i luga, ua migi atu au teila. Mea lea e fautua atu ai, aemaise i si o tatou atunuu. Manaia ia o nai vaega ia e fesili mai i le mea ua oo i ai tatou faalauiloa po o le tatou road show, po o feiloaiga a le tatou aiga Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, ia ma itumalo. Lea ua maea, pa ia Aiga i le Tai le aso atoa lenei, fai atu. Pa ka fai le tietiega vaafi, o atu i tai Aiga i le Tai, ia po o Manono Tai, o ka fiolae, e le gasegase. Ua matuai mumu faasoloatoa, o le lagolago, viia le Atua. Ua ou fai atu foi laia lea, e o lava le isi vaega fai mai, ea, e le nisi, e le nisi. Ia ona tuufesili ai fua laia o mafaufau, ae a tatou o sao lava e matamata le tatou faamoemoe, tatou o sao lava e matamata le faamoemoe o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, e malie ai i ina lou loto. Ioe, aua tatou te o fua e atili ai ona alu i luga ia numera o viewers o polokalame ai a le la foi itu, ae tatou matamata tatou ma tilotilo, ia ma o tatou taputapuai, ia a o alofaiva le tatou Taitai le Laaulialemalietoa, ia ma le tatou auvaa ua tapena mo le faamoemoe o loma nei i le aso 29, ye, ua oo mai. Ioe, ia, tatou ia loa i ai. A uma tatou ia, tatou ai, ia loa i ai. A valaau mai loa vavine, e, a o ai e, a o e ai. Ioe, pei o le tulaga lena. Ia, ae tatou te le i talanoa. Ia, e muamua ona avatu ia nisi o faapitoa si a tatou kamupani lagolago. Ioe, lea lava e pe ma te le faatasi atu ma le afioga ia Lupematasila, le Pule Sili o le tatou kamupani o le Motoga, o lana lagolago lava lea lea e faaauau ai a tatou polokalame. Ioe, nisi o tuufesili mai tulaga i tatou masini, ia lena ua tuuina atu, ua tuuina atu le tulaga i tatou masini mo le silafia e si o tatou atunuu, ia, ma ona tau. O le tulaga i tatou masini, o le masini lea 12 tane i le 15 tane le lapoa, $165 i le itula. $165 i le itula. Le tatou masini lea 21, 20 tane le lapoa, ia, e $195 i le itula. 195 i le itula. O le masini lapoa, po o le tama tele lava, 20 ma tupu tane, ia, e $220 i le itula. Tālā Samoa lea tatou te talanoa ai. Ioe, tālā Samoa. Faafeiloai atu i si ou tama ia Fenunuti Ioasa Numialii, ia ma si ou tama ia Iona Keti, o nai au toeaiina ia lea foi ua faatasi mai i lenei afiafi. Ia, manuia le tapenaga o le tatou faamoemoe Fenunuti. Ia, ioe, 220 tatou masini lapoa i le itula. O le tau lea ua faamanino atu i i, e le o aofia ai le tau e alu atu ai le loli e momoli atu le masini, ona e eseese uma nofoaga e momoli ai galuega. Ia, e faafesootai mai, faafesootai le tatou ofisa 2464, 2464 po o le 3188, po o le 3188. Faafesootai, ia, aua ia se faatalatalanoaga foi o lau galuega. Leaga e muamua, lea ua maua ma le afioga ia Lupematasila, e mati o e vaai galuega, ia a leai foi, ia, e o atu le aufaigaluega, e vaai le tulaga o i ai le galuega pe saogalemu. Manatua foi, e ala ona o atu e vaai le galuega, e fua i uaea moli. O i inei ia tatou i Samoa, a toso atu le masini, e fai o le ao atu o uaea moli, ao atu ma lala laau, ae ao atu i matagamea a aiga foi lelei, e toeitiiti lava tautau mai le aualatele tagamea. Aemaise nai auala foi ia taloto e alu i tua o maota ma laoa o aiga. Ia o le tulaga la lena. Aua ne i galo, le vaiaso mulimuli lenei o tatou faapitoa mo le Aso Sa o Tama. Ioe, ua au le 50% le pau o a tatou oloa tau meafale. Ioe, o lau lagolagosua lea i le tatou kamupani o le Motoga, ia, faatau se seki nofoa, faamanatu ai le Aso Sa o Tama, ia, i lenei foi tausaga 2025. Ioe, ia, o au, lea na faatau ananafi e si ou toalua foi, ia lou ofu o le Aso Sa o Tama. A lea na ofu ane la i le faamasinoga. A, e na muamua faatau e mai e ofu i le faamasinoga, faatoa sau ai loa ofu i le lotu. Ioe, e oo se tatou tala i le faamasinoga, taualumaga o le faamasinoga i lenei aso. Ae o le tulaga lena. Ia, faatau se meaalofa e a foi nei e faamanatu ai le Aso Sa o Tama. Ia, la foi e maua tatou moega falemai, la e maua tatou seki eseese i nofoa faamalu, nofoa laupapa, moega, laulauai, o sefe tuu ai ipu, o pusa lavalava, o pusa ku, o pusa taatitia, so o se ituaiga sitaili, meaafale mai atunuu mamao, lea foi ua faatauina, lea e faaaoga ai le ofe. Ia, la foi e maua tatou momi faamalu sipuligi, la foi e maua tatou faamalu foi ia momi e le sipuligi. E omai lava la latou ua masani i le sipuligi, omai fiafia e taavavale i le sipuligi. Ae omai tatou foi lele e le masani i le sipuligi, ia, la foi e maua atu ituaiga momi faapena i le tatou kamupani o le Motoga. Faafesootai lava le numera lena, tulaga i tatou vai faalenatura. Fai lau tala, le tulaga pesi lea e i ai le faamai o le dengue fever, a onosai, afai e toatolu le fanau, ua faaono i ai aafiaga o le dengue fever, la e i ai tatou vai faalenatura. O le vai lea o le G3, leaga e fai lau tala lea sa inu ai lau fanau. Na matuai fufulu uma i le vai lea, o le aoga, a o le inu gofie, pei lava la e inu le oti. Pei lava la e inu mo le juice foi lale, fruit juice foi e. Faaalu la se seleni e faatau ai se vai lea, la foi e maua le tatou vai sasalapa, la e maua le tatou vai esi, a o le pauta. Na faaaoga i totonu, faaaoga foi lele na le saa i lau iputi. Ia, po o se vai mafanafana. La e maua le tele o tatou vai, asea, la foi e maua le meta, o le nano, ia, ma le tele o tatou vai faalenatura. La e maua le tatou fasimoli mo le mageso. Ioe, la e maua le fasimoli o le mageso. Ioe, e i ai nisi ua molimauina le aoga o le fasimoli lea. O le fasimoli, sorry, e ou te fai atu. O le matuai malo o le fasimoli. E fiu e faaaoga, pe faavai ai fafo i o le po atoa e te alu atu ai leai ma se... E alu aoga lau seleni, aua le tulaga ia i lou soifua maloloina. Ma o se tupe alu aoga, pe a ositaulaga sina vaega o lou tamaoaiga, faatau ai sina vai faalenatura, ia, mo lou aiga. G3, o le G, o le G3, o le G ma le numera 3, le igoa lena o le tatou vai. G3, afai e le manino mai foi lele i lau gutu o kota, ia malilie ia, ua mamafa foi lau gutu, ua leva e le i toe fai se tatou polokalame. Ioe, pe suli, pe three, po o le a lou tauga o le tolu, o le G, o le three, o le G, ia lea o le a sese atu ai ma le mea. G3, lona uiga, o le G3, le igoa o le vai, la e maua i le tatou motoga. Ioe, ua lau lava e tagata le tatou vai, ma e aoga i nai fanau. Ioe. O le a le mea, o le a le mea le vevesi ai outou, Heta Nansen ma le susuga ia Fata. O le mea le, vaai, toeitiiti lava faasala loa ma outou ua iloa. G3, ia la e maua i le tatou motoga, faafesootai le numera 2701, o le numera la o le faletalimalo e maua ai ma le tau o le tatou vai, la ua i ai i o le tatou motoga, le fagu vai lapoa lena, e aoga ia, ua ou talitonu au ia, leaga o lea sa inu ai lau fanau. Manatua o nai fanau, e ese le inugata o le Panadol, ia aemaise lava fualaau foi ia mai le falemai, ae a avatu le faguvai lea, e, lau tala moni lava, ioe, ia, e aoga lelei mo le soifua o nai o tatou alo ma fanau, aemaise le pesi o le faamai. Tulaga i le faletalimalo, ia, ua fai lava si tele o tatou booking ia ua i ai, e lelei le vave faafesootai mai, booking online, ia pe pomu mai luga o le Lopeki talia, e iuga faasala oe. Ioe, ia, e lelei na fai mai foi lea online, ia pe e te fesootai ma le tatou kamupani o le motoga, ia ona avatu sao laia lea o le fai mai i luga o le telefoni, ia ona avatu laia o le account number a le tatou kamupani, ia e tuu ane i ai le tulaga o lau o le totogi o lou potu ia i le tatou faletalimalo. Ia, ae o le tulaga lena. Lea foi la a tatou vevesi ai lava le G3. Vaai, ma le isi tulaga, la tatou i ai i tatou vaai, tautuana o lea e pesi le faamai. Vaai, le laa te ia lea ua tatou mama e fai mo mea o mask, face mask, po o mea o talifofoga. Tatau ona fai. Afai o la e i ai, fai loa. Ona fealuai laia lea i le taulaga. Le uiga o lau tala, aemaise nai alo ma fanau. O le isi aikia sa fesootai mai foi nai nisi o tatou paaga i Samoa nei, a e alu atu i le fale, oe lea sa e faigaluega i le aso atoa, alu e taele. Alu e taele. Aua na faatoa faasoa mai, fai atu, ia na la ia, mai, tau ona alu e taele. Ia, aua e le iloa po o pipii atu le siama ia te oe, ia i se mea, i le mea na e te faigaluega ai, aua e le iloa lava le tulaga i mea faapena. Fai atu, ia na la ia. Fai atu la ia le, fai mai, taele, ia faamama lou tino faatoa ifo lea tou te militino ma lau fanau, ia ma matou talanoa ma lau fanau ma le tina o le aiga. Fai atu, vaai, ae i ai foi laloga. Ioe. Feoloolo lava la i se isi mea, ae a tu mai le va o le tama ma le tina, o le taimi lava e tofu ai le paipa le tamaloa, o le taimi foi lena e te faalogo mai la pei e talo atu le tama i ina e falaoa atu la. Ioe, tusa o lea e tofu le tamaloa sa faigaluega foi lele, lea ua usitai mai le mea lea e fai atu e, a manava ona alu lea e taele. Tusa o la e taele, a o lea ua amata ona pei e, pei e talo tama i ina e fia lolomatua. O le a lena alii? O le a foi le mea ua ala ai ona e sau fua e taele i lenei taimi? Ia aua e faapena le soifuaga. Ioe, ia la o, o, ua, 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 la, ua, ua, o tala ia mo mea o fafine. Le a le mea ua ala ai ona ke ia ua e sau e taele matutu. Tainane lava o lea e tau faamalamalama mai e si tamaloa le, ae vaai mai si tamaloa, tusa o la e taele le paipa foi lele i fafo, tai pei o lau paipa. Ae vaai mai e amata felelei atu i fafo ona ofu faigaluega. Ioe, vaai, tiga, ia tatou malamalama i le ituaiga vaitau lea ua i ai tatou. E aoga foi nai fautuaga na. E ui lava foi lele, o le a lafi ai tua i tua ma le mea pio a le isi tamaloa, aua o lea o le a sau nei, aua o mea nei o fafine, ia tatou faaeteete lava i ai. E iloa lelei e le fafine le manogi o le fagu lea e te faamanogi ai e alu ese atu ai. Tatou te le o mainiga e tatou nei le itupa nei o tamaloloa, aua ua lea o le a tapena le tatou Aso Sa. Ua lava lau fagu e faatau e lou toalua e te faamanogi ai. Aua o lea o le a faatau mai nei lau fagu faamanogi. Ne i maga maga ae sese se manogi e te sau ma oe i le tou aiga. Ia, ona e matamata laia lea i ai. O au la, ou te feoai i taxi. Ke iloa le manogi o mea ia o air freshener ia e faatau ma tautau i totonu o le taavale. O lau ia na fagu faamanogi. O lau lava na mea manogi ou te faama... A manogi ai lava le taavale ma manogi atu ai lava ma kota manogi atu ai ma gutu o kota. Ioe, ae o la ua tau mamao mai le mea lea o le o le pupuga o le kipoti vaivela i le vaveao e le i taitai faatoa tea le lua. Ioe, o le vevela o le auli, le i taitai ona oo i le Aso Sa ae a vevela le auli i autafa o loka, o loka, aemaise lava i le mafola lea o loka manava, ta te faalogo pei e pasi ai, o fai loka tei, mai uai, le lalolagi e po o ea le lagi. Ae ka tei foga, ia, na le auli, tusa la e auli, ua tei lava lea ua auli atu ai ma ofu lotu o le Aso Sa, a o lea faatoa Aso Lulu. Ioe, vaai, tatou fai lelei le Aso Sa o tama. Ia, a o le tulaga i le faamai, tatou faaeteete lenei e alu i luga le numera. O le numera lea na ou vaai atu i ai, lele na lipotia mai e a foi nei nai tusitala, ua oo i le 5,000 ma ona tupu. Oka! Le numera ua aafia. Ia, ae manatua lelei, o le numera lea, o lea ua lipoti i le falemai. O maua mai. O le numera lea ua ripotia mai e tusitala, e tusa ai ma faamaumauga a le Malo, o le numera ua oo i le falemai ma vaai le fomai i falemai uma o si o tatou atunuu. Ae e fia afe tagata ua aafia, o lea e le i o e vaai le fomai. E fia afe tagata lea i tua ua aafia, e le i o e vaai le fomai. O le mea la lea, vaai, tatou galulue faatasi. Tatou galulue faatasi. Outou i atunuu mamao, fesoasoani mai i nai o tatou aiga i Samoa nei. Ioe, ioe, o le tulaga lena. Aumai nai seleni, alolofa ifo i nai o tatou aiga i nai seleni e faatau ai nai taigamu. Lea ua faagasolo atu ia le faalauiloa a le tatou aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia ma avatu ai nai taigamu o mea ua mafai e e le Taitaifono, ioe, si o tatou Taitaifono, ioe, a lailoa lenei tamalii e taumafai mea lelei mo si o tatou atunuu. Ioe, mea lea ou te fai atu ai, a tatou matamata lava na o le tatou FAST, a, le tatou itulau o le FAST, moni lava lau tala, e te lagona lelei. E alu le road show e te faalogo atu e pai lava i lou loto foi lale, e te au maligi ou loimata i lou mafaufau ia Laauli o le Taitaifono aemaise le tatou aiga uma o faasauni mo le faiga palota. E te i lava ua e ootia lou loto foi lale, talofa e sia tamalii. Ioe, e ua ausulusulu lava a e saili taigamu o pusa faasugamu o pusa spray gamu aua si o tatou atunuu. Na o se mea e tauga a faamaite atu. Ioe, a ia tatou mulimulitai ai. Ioe, pei o le tulaga lena aua e fai atu soo foi la tatala lea e ta te faafetai ai foi i le Taitaifono. Ioe, ia ae o foi le isi itu ma ave sese o le a ma le a, fai mai se o le malosi o le a ma le a ma le a ia Laauli. Oi pea e fai a latou tala. Ae afai e moni lo tatou alofa i le tatou Vaega Faaupufai, ave le tatou lagolago. Tatou lagolago ma le loto malie. Ioe, tatou lagolago ma le loto ua e faalogo atu ua matuai atoa mea uma. Ioe, ia susuga i le alii aoao ia Timo, mafuta mai Alaska. Ioe, a o le tulaga lena. Le faamai o le dengue fever, ia nai o tatou aiga i atunuu mamao, ia se i agalelei ifo i nai o tatou aiga i Samoa nei. Vaai lau tala lea e fai atu, totogi sao ifo lava, lea ua i ai mea totogi online. Totogi sao ane lava le pusa tuligamu atoa, the whole pusa, lea i ai totonu pusa laiti foi nale. Totogi sao ifo lava. Totogi ane ma le taigamu, totogi ane ma mea o spray gamu. Alolofa mai nai o tatou aiga i Samoa nei. Tatou galuega faifaatasi e puipui ai nai o tatou aiga. Aua ne i aafia. Ioe, aua ne i aafia i le tulaga i le pepesi ai o lenei faamai o le dengue fever. O le manaia o le savaliga a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O lenei tatou te malaga faatasi ma le susuga i le alii fomai. Ia, e le selu foi lea tamalii, ae sa na matuai tautua i le atunuu e ala i le avea ai ma Faatonu-sili o le soifua maloloina, o se faiaoga i le Iunivesite. Aua e i ai isi ua o fai a latou tusitusiga foi gale e leai se isi o fia manao e lalau mai na mea. A vaai, se la te i a ua kiga fua lou loto. Ia, i sa la viia ia e le sui malau o la e fia faalogologo lona itumalo, ma faailoa o ai ia. Fai atu ou manatua ai leaga o lea na i ai nai post na ave i luga o upega tafailagi. Ma lenei la e faailoa, ia, pei foi o au, ia, le mamalu o le tatou itumalo, ia, o au e, o se tagata faifaatoaga, o au o se ave taxi, ioe, e le avea foi le tatou masaniga ma mea la totogi ai lou makamaka i au polokalame lau taxi. Ioe, o le mea lea na vaai ai ia ita fai mai, Kota, tau atu, ioe, momoli oka le kalagoa, fai mai, matou te makamaka mai ai i au polokalame. Ioe, malo lava, faafetai lava mo le polokalame, manaia, matou te fiu e ko e. Ioe, ia, ae oo le mea e nofo ai, faafetai lava, faaoso atu le mea nanei, lea foi la faatasi mai. O le, e le utua alii lau makamaka. Ua pei alii o le taavale a le tamaela alii e sao ai sila. Hei, vaai, tuu ia. La a oo mai lava le palota o fai, vaai. E le faapea o alu kota le palota la a tou o mai ko ke kiekie fua le taavale a kota. Ioe, vaai, e le totogia i lau makamaka e, fai faalelei. E le utua i lau makamaka le taavale e. Ua e le se taavale foi e alu i vai le taavale lea. Ioe, a o le tulaga lena. Tatou te totoe lava, ae momoli atu lava le feau i si o tatou atunuu. Ioe, se i tautuana ia le tulaga o le mamā o tafalaoa ma maota. Ioe, vaai le saogalemu. Ioe, taofiofi nai fanau. Taofiofi mai nai fanau totonu o fale. Aua le faafeoaia. Ioe, pei la o le tulaga lena. Fautuaga mo si o tatou atunuu, ia, tatou tutū faatasi. Afai foi o mafuta mai nisi o nisi Vaega Faaupufai, vaai, o mea faapenei, aafiaga faapenei e aafia uma ai le atunuu atoa. Taatia mea o Vaega Faaupufai ae tatou omai tatou galulue faatasi. Le iloa pe aoga le talatalanoa atu i lenei afiafi, ia tatou te galulue, fai mai ua laki lava polokalame a nai tama la le FAST le faamanatu mai. Ua vaai le manaia. Po o ai lava lau Vaega Faaupufai, a oo loa i taimi faapenei o aafiaga o si o tatou atunuu i faamai, aemaise nai a tatou fanau, ioe, ia, tatou te tutū faatasi. Taatia lanu o tatou Vaega Faaupufai, ae tatou omai tatou te galulue. Tatou, ia, tatou feiloai mulimuli lea faapea, sole, ua laki lava nai polokalame a si tou Vaega Faaupufai, ua aoga foi. Ioe, ia, a la ua i ai se sao o lenei auaunaga ma nai uso foi o matou logologo i si o tatou atunuu, ia, aua le tapenaga o le tetee atu i lenei faamai. Ae toe foi i le susuga i le alii fomai, o le matagofie lea o le savaliga a le tatou aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o lea e malaga faatasi ma le susuga i le alii fomai. E fautuaina le tulaga i le tapenaga e tatau ona i ai. Ioe, e fautuaina le tatou tapenaga, e fautuaina o tatou aiga i itumalo eseese. Ia, atonu e aoga e faalogologo ai foi nisi o pe e te le palota pe e te le lagolago i le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia ae aoga le fautuaga lea ua momoli atu e le fomai. Ia, susuga i le alii fomai ia Aiono Alec Ekeroma, ia e aoga mo tatou uma. Ioe, pei la o le tulaga lena. Ae o le faamasinoga, faamasinoga lea na i ai analeila, ia, lea sa faapea ona ou faatasi atu i ai, lau mataupu lea na tolo mai le 2 vaiaso talu ai, ia, le mataupu foi ma leoleo, ia, e tusa ai foi ma moliaga, ia, o lo moliaga nei o lo o valaau i lalo o le faamasinoga maualalo, ia, o moliaga nei, ia, ia, ou te le faapea o le a ou fai atua se tala, a o moliaga nei, ia, o le moliaga o le moliaga, a o moliaga nei o le faapea mai o le defamation ma le fabricating evidence, fabricating statements, ia, po o ni faamatalaga e fafau i le matau na leoleo, ia, o se moliaga e mama, e mama moliaga ia i luma o le faamasinoga a tatou i Samoa nei. Ia, lea foi la o lo o faagasolo ia taualumaga o le mataupu a le susuga ia Vaa, ia iloa ia Papa Vaa, ia ma si ona faletua foi ia Maylene, po o si ou tuafafine ia Maylene Brown. Ia o lo o faagasolo foi le faamasinoga faaitumalo. Ia ma o ananafi na amata mai ai, lea ua alu atu ma le aso, pei lava e alu lava le vaiaso lenei o faagasolo, ona o le tulaga e fua i moliaga, ia, o lo o i ai, ia, ma le aofai o moliaga. Manatua le vaega lea e 200 ma ona tupu moliaga faasaga ia te i laua. Ia, tuu atu lava i luma o le Atua i talosaga, ia ma anapogi foi, manatua ane ia se tasi foi lea o uso, le susuga ia Vaa ma Maylene, ia, o ni tagata lagolago malosi ia i le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le tulaga i le mataupu o si vaega lena, ia, o le a taumafai e maua i ai se avanoa, talatalanoa foi i ai po o le a se tulaga ua i ai ia le laua mataupu o lo o tulai ai le tamaitai loia, ia, po o le tina sinia i le galuega faaloia, ia Unasa Iuni Sapolu, ia, ma le Sapolu Loa i le mataupu a si vaega sia o Vaa ma Maylene. O lau mataupu lea ua tuu ia Mati o le tausaga fou, 2026. Ia, o le mataupu lena e valaau ai i le aso 5 ma le aso 6, e lua ia foi nei ia aso e valaau ai le mataupu lea. Ia, ae o le isi au mataupu e valaau i le vaiaso fou i luma lava o le Faamasinoga Maualalo lea po o le Faamasinoga Faaitumalo i le aso 2 o le vaiaso fou po o le aso 12. Lea e faagasolo mai lava. Ia, ma o le tulaga i lau mataupu analeila, faamauina le teena uma o moliaga a le itu o leoleo e faasaga ia te au. Ia, ma ua tapena foi ia au loia, ia aemaise le ia le tulaga foi o le i au molimau. O molimau ia e tapena, e le o ni tamai molimau lava, e lua lava molimau a Kota ia tapena, tolu ia te au, uma. Ioe, lua lava molimau, tolu ia Kota, uma le case. Ma ou te le o fefe foi, ou te le o popole foi i nei moliaga. Manatua lelei, e leai se mea ua faamaonia. seiloga e faagasolo taualumaga o le faamasinoga, faatoa iloa ai lea a le tulaga i le tilotilo a le faamasinoga, ia po o le a le tulaga e i ai. O le galuega ia a leoleo, faaulu le tagi po o ai e ona le tagi, e ana le tagi, ia galulue ai leoleo, ia ona ave laia lea i luma o le faamasinoga. Tele lou fia talanoa i le mataupu lea, ia, ae i ai lava lou taofi ona o lea ua i luma o le faamasinoga, ia e taofi foi la pe le fai ai sau tala. Ae o le a tatou tapuaia ma talia, ia le tulaga o taualumaga o le mataupu lenei i le tausaga fou ia Mati 2026. Ia, momoli ai lava le faamalo ma le faafetai i le tamaitai faamasino foi o le Faamasinoga Faaitumalo, le tamaitai faamasino sinia ia Talasa Atoasaaga, ia ma le Ofisa o le Faamasinoga i Resitala ma i latou uma le au ofisa sa galulue, ia aemaise foi ia o le tulaga i le pitolaau foi a le Itu a Leoleo, le prosecution, ia momoli le faamalo i nai alii foi o ma tamaitai o tauaveina le finauina o mataupu a leoleo i luma o le faamasinoga, ia o le susuga ia Seiuli Richard Ah Ching, ia o se tamalii iloga foi o le Matagaluega o Leoleo, lea sa ia valaauina le sa feagai ma le valaauina o le mention a le Matagaluega o Leoleo i le malama analeila. Ia e le selu foi i ia tamalii e le susuga ia Poe Junior Walesi, ia o nai alii ma tamaitai malu o le Malo ua feagai ma le finauina o mataupu nei, malo lava, malo foi i le tou tapenaga i le malama analeila. O le malama foi analeila, lea sa valaau ai le mataupu a le susuga ia Tama o le Eleele, ia po o le susuga ia Fiu Skuka. Na muamua la valaau lau mataupu, ou sau loa i fafo feiloai ma lau loia, ae mulimuli ai valaau le mataupu a le susuga ia Fiu. E le i maua la si a ma feiloaiga ma si uso, ia po o se tasi foi o tatou tamalii iloga foi i tulaga i faasalalauga ma mea faapena. Ae na ou sau loa i fafo, matopetope loa ma si ou atalii ma te omai e ua galo na ma o atu analeila. Ou te le iloa e valaau analeila le mataupu si tama o Fiu. Ia, e vaai atu foi ia se tulaga e ave i si uso e fesoasoani foi, ia pe fai ai sina ana faatau e ave i uta i le toese. Ia lea la sa faapea ona mate foi atu ma lou atalii na ma omai i le faletupe analeila. Ia, e mate foi atu ua maea le valaauga o le mataupu a si uso, la e tumau le taofia. O le mataupu lea e taofia ai Fiu, lea e taofia i lalo o le vaavaaiga a leoleo, o lana mataupu lava lea i le tusi saisai, lea e valaau i luma o le Faamasinoga Maualuga. Ia, ae o le mataupu lea na valaau analeila i lau matau, o le mataupu lea pei ona molia ai i le defamation foi. Ua tele i luga mataupu o lenei mea o le defamation, sole. O le mea e fai ai la tatala, maumau e a pe ana faapea e aumai uma la tagata e omai e fai latou moliaga i ia mea. O le uiga lea o lau ia faamatalaga, maumau e a pe ana faapea, aua e pei o le mea lava lea e le o laina tutusa ai lea ia lenei Tulafono i lau matau. Foi gale i lau tilotilo, ia, o lea tatou te talatalanoa, ae pei ua le, ae e le i i ai se taimi na ou talanoa atu ai i sau polokalame ma faaali se tulaga faapea ua ou le mafaufau atu i luga o le tatou polokalame, ua ou lafo se upu palauvale, pe ua ou faaleaga foi lea i se tulaga e faaaoga ai le gagana le mafaufau. Ae a matau nei ma le totoa i le tau faaleaga a nisi tagata ia e fai, oka, maumau e lava, ka fia iloa tonu lava tagata ia i tua o fake page ia. O le mea la lea e tupu nei, i lau ia faasoa ma lau matau, ua matuai tuusaoloto lava le le mafaufau o le isi. Ioe. Ona o le sau i le itulau e lafi mai ai. Ua matuai tuusaoloto lava le le mafaufau ma le le aoaia, ma le matua oti, o upu uma na e ave i ai, i le tagata o le lafi mai tua o le fake page. Aemaise fake page ia i isi itu ia, malosi o le gagana. Ua oo i kamaliiaga o ka ita o lota toalua ma lata fanau, e oo i ai le le mafaufau. Le a le mea ua tupu? O fia ai atu i ai kota? No! Ia a fia ai o fau le meaai. A fia ai o pala meaai tua o le matou fanua. A, ae pei o le osofaiga lea le tami mai le itu lea. Lea la e pei e mafua ai. A, ia, aua o le aiatatau lea a le tagata lea alu e faaulu lana tagi e faasaga i le isi tagata. Ioe, o le aiatatau lena a le tagata e alu e faaulu lana tagi e faasaga i le isi tagata. Ia la e mafua ai moliaga ia, lea ou te aafia ai. A, ia, ae le i i ai se taimi e tasi o ou manatua, na ou upu vale ai i luga o nai a tatou polokalame, pe ou te lafo ai ni upu le mafaufau i se isi tagata. A, ae maimau e o le mea lea e fai lau tala, maimau e pe ana faapea e paleni la le mea, ae mafai ona ta alu atu e fai lata tagi i le fake page, ae se i matuai suegi i luga i suesuega, po o ai lea i tua o fake page. Ioe. Ia ua faafia foi na faaleaga a lou nei tagata. Ua faafia na lalafo mai lena ma lenei. Upu leaga uma. Ia ae tasi lava lata vaai atu, o lota aiga la e utua. Ioe, pei o le tulaga lena. Tatou vaai foi la i ai i tu ma aga a taitai o Vaega Faaupufai lea i ai nei. Le a se tatou matau? Le a le tatou matau? E augofie e lalafo ae auata e talia. E augofie e lalafo le taufaaleaga ae augata ma makagaga. Le a se tatou vaai ai ia te i latou ua tapena mo, ia, ua leai ni faipule, ua leai ni taitai. Le a se tatou matau i ai? Fai mai e afua mai mauga manuia o Samoa. E afua mai mauga manuia o le atunuu. O se faataitaiga lelei lea e aumai. O se faataitaiga lelei ia mea e aumai. E le se faataitaiga lelei o aumai. Ioe. I la'u lava matau ma la'u tilotilo atu i ai, ma le matau i mea o lo o tutupu, e i ai taitai o le matua augofie lalafo le taufaaleaga. O le matuai augofie lalafo le taufaaleaga. Ioe. Ae na ona leua pei o le lega. Ioe. E i ai nisi o faasauni i faiga palota, faasauni e avea ma taitai pe a, aua o le faamoemoe lea, ia manuia ma ia avea ma taitai. O le malosi o le taufaaleaga. Ae na ona lavea lava i se tala mai se isi itu faaupufai. Oso loa. Oso lava oso e fai le tagi. Ioe. Fai mai foi o faiga faapolokiki. Fai mai foi o i le upu e masani ona tatou faalogologo ai. Fai mai foi e luga lalo ae fale i le fale o le Atua finagalo. A fea o i ai? E le o vaai ai au ia lena mea. E luga, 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 leai se lalo. Ioe. O au e ofo. Le uiga la o lau faamatalaga toe tuu mai la ia te au. Ua tele foi ia o le aafiaga o lou nei tagata faatauvaa. Tele ia o le upu lea o le mea lea o le defamation. Ah, po o mea nei ua taumafai e aveese ai le isi tu ma aga a tagata Samoa. Ah, ua tatou faalogologo i misa a tagata Samoa, o le tu lea ma le aganuu a Samoa pe a misa. Oe agaga e sau gaoi atu le matou aofai. Oe agaga e sau a ma ma. Oe aga e te pepelo i le faifeau. Ioe. Lalau mai o le moe totolo, tulou lava le gagana. Moe totolo, kupaipa, ioe, fao toalua, tulou le gagana i si o tatou atunuu. A misa le itupa, le itupa o tinā, e te faalogo atu ai i le upu. Lau, e, oe aga e te pau, Ia pau gugu la ia. Ioe, o upu na na fai. A o le mea lea ua fai nei, e pei ua la, pei ua la alu, ia, ona o le Tulafono, o le Tulafono. Ae i lau vaavaai ai, a, ua tatau ona fai se faiga i lea Tulafono, po o ai le faigamalo e tulai mai, aveese lea Tulafono. Ioe. Aveese lea Tulafono, ua tele ai fua ma galuega a malu o le Malo i nei Tulafono. A o la e vaavaai mamao mai lava le Matagaluega. Sole, e le uiga o lau tala. Tatou talanoa nei i Vaega Faaupufai. Tatou tilotilo la i le faatinoga a taitai o lea Vaega Faaupufai, aua e 7 Vaega Faaupufai. Oe, e i ai la ituaiga taitai foi na o isi Vaega Faaupufai, e fiafia e lafo le leaga, e fiafia e fai le tautuai, ae augata e talia le tali a le isi itu. Le a la le mea e oo i ai? Le a la le mea e oo i ai? Taumafai foi e toe faavevesi lenei faiga palota. O le mea moni, tatou te le toe fia vaai i le mea na tupu i le 2021. E alu lava le faiga, le faigamalo fou o felautoa'i, le o talia e isi tagata. Tatou aumaia Niu Sila, Ausetalia, Amerika, ma isi atunuu o le lalolagi. Fiki, Fiki na matuai talia lelei le toe tulai mai o Rambuka. Le a le mea na tatou vaai atu ai i le Palemia o Fiki sa i ai, ia Bainimarama, Malaga Komesina, le a le mea na tatou vaai atu i ai? E le i ai se amanaia e le Faamasinoga a mea o lana tautua lea e fia tausaga. E le aumaia foi, e le i aumaia foi e le Faamasinoga a Fiti se tautua faapea leaga sa Palemia e fai ma alofaga o le Tulafono. Afai o tatou uma lava i lalo o le Tulafono, e leai ma se vaega o le Tulafono o faapea mai, a mea, a umi lau tautua i fea ma fea, ona leai laia lea o sou aafiaga faaletulafono. Aveese na mea. Ioe. Ua vaai le matagofie o le e tuu atu foi la ia Bainimarama. Matuai talia e lelei e Bainimarama i lona loto le finauga ia po o le faaiuga a le Faamasinoga. E oo i lana Komesina, talia lelei i lona loto le faaiuga a le Faamasinoga. Faafefea ona o tatou pepese i le tafatolu faafetauagai a Samoa o le Pulega Malo, Palemene ma le Faamasinoga, ae le mafai ona o tatou faaaloalogia tulaga i ni faaiuga a le Faamasinoga. Ua i ai nisi, ua i ai nisi o faasauni po o faaolioli mo le tofi i le Palemene, ua oo le le mafaufau o lafoga i le Faamasinoga. Ioe. A tatou vaai i Niu Sila ma Ausetalia, lau a le faaiuga, ua faiina, kapega mea o ese. Kapega mea o ese. Talia le finagalo o le atunuu. Talia. Ae a le mea lea tatou vaai i le 2021? Uma le palota ia Aperila, ae faatoa ulufale le Malo fou ia Iulai. E i ai lou talitonuga, so o se Samoa lava e le o toe fia vaai i lea mea. So o se Samoa lava E le o toe fia tilotilo lava ona maka i lea mea. E le matagofie. Ioe, leaga o le tapuaiga a Samoa. Afai o le a filifili Samoa o ai lava le faigamalo e tulai mai, o lena. Ioe. Ae aua foi ne i uma ifo, ae faifai atu ai lava. Tatou toe foi la i le faamasinoga. O le tulaga lena. E le o i ai se mafatia o lokaloko i moliaga ua faasaga ia ita, ia te au. E le o mafatia lou loto leaga e le i faamaonia sau soligatulafono. E le i faamaonia moliaga nei i luma o le faamasinoga. Ae o le mafatia o lokaloko, ua matuai saoloko lava tagata ia i tua o fake page. Ia, le isi fake page le le a kapu kaele ea po o le kapu le kaele. Fake page le le sasaʻiga loko leaga, mativa, fia ola solo, kaupe solo, le itulau lena. A lea na oso lava le latou tusitusiga i luga i le vaiaso, le vaiaso atu i ona tua. Fai mai o lea e faatalitali le lauga o lou iuga. Ave loa ma au. A e oti lou oogo. Ioe, ai ua taumataga. Ai ua taumataga lau selaulu i le malosi o lou oogo. Ia Kota. Ioe. Ia Kota. E ke oogo, a uma ona e oogo i lou faaiu, a uma ona e oogo i lou faasinomaga, a, e ke oogo ai lava. E koko ai lava lau oogo. Ioe. E koko ai lava si au amio. Ma o tagata uma i o support, o vale uma. Lou fai mai e ke kākā i lou ofisa. A, ae e maua loa i le vale, o oe o le isi vale. Ioe. O oe o le isi vale. Ua mulimuli le isi vale, e gali le isi vale. Na. Faapea o maila ia se mea o lou tino. Ua alu alu, ua tou vaai mai ua palaska atu ou foliga. Faapea, sole, e o le poster a sasaʻiga lele ua taʻe ai lou maka. O le poster sasaʻiga lele ua... Ia le mea lea i ai nei. Na o lota fia alu i le fale pito i tua alii, i le malosi o le taufaaleaga. Ioe. Lea la e saoloko lava lenei tagata ma nei tagata i tua o le fake page. A. Aua foi a ka alu atu la e ave laka mataupu. Ia aua o au ia e leai, o au ou te le makagaga, o au ou te le tagivale. A. O au ou te le makagaga. Te le matagitagi. Ioe. Ia, pei o le tulaga lena. E leai foi se mea e mafai pe a ou alu atu e faaulu lau tagi i le Matagaluega o Leoleo. E leai foi se mea e mafai e leoleo pe afai o le fake page. Ae i lou lava talitonuga, maimau nei tagata. Maimau nei tagata le lalafi ma fai mai le taufaaleaga. Ae ana ua amata mai taitai, ana ua amata mai taitai se alafua lelei mo le atunuu, ua filemu. Ua filemu. Ia, lea e alu faalauiloa a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lea e alu latou savali faamalamalama, aua e ua masani ai. O le mea na amatamea ai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia ae osofai lava e nisi. Osofai lava e nisi. Le a lea le fai atu ai si o tatou atunuu, aua le maʻimau le taimi e o ai fua e faitau tusitusiga a le au vale gae. Tuu ai pea. Tatou o tatou, afai o tatou o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, tatou o tatou, tatou te lagolago i le tatou Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. Aua ne i maʻimaua i ai se tatou taimi. Aua ne i maʻimaua i se taimi. Leaga e faatupu ai le ita i lou mafaufau, e tupu ai le le mautonu ia te oe, po o fea le mea sao. Ae a tatou o a tatou, tatou te lagolago ma matamata i a tatou polokalame faataatitia, o lena. Ioe. Tatou te alu ai lava lena. Ia, tulaga la lena i mataupu tau faamasinoga. Lea ua toe taofia le susuga ia Fiu. Ia, e le o mailoa i ai, sa ou fia maua lava se avanoa e talanoa ma le uso. Ia, ae sa tulituli foi le taimi te i ua toe ave si uso i Tanumalala, ia e le i maua se avanoa e ia, sina meaalofa faatauvaa e faatau ai se mea e manao ai, po o sana tapaa, ia, mo le, ia pe faatau ai se oso mo le latou potu, ia, nai uso foi o lo o taofia faatasi, ia, faapena lenei soifuaga. Tatou te le tusi foi le lima ia te i latou ua nofo sala. O le taunuuga lea o le soligatulafono, pe a faamaonia i luma o le faamasinoga ae faapea mai e falepuipui. Ia, o le susuga ia Fiu e le i i ai se tulaga ua faamaonia sana soligatulafono. O le tulaga ia Fiu, o lo o i ai le tulaga e le i faamaonia. Ma o le tulaga lava i lana tusi saisai, lea o lo o taofia ai i lalo o le vaaiga a leoleo. Ia atonu te i ua manuia le talosagaina o lana bail, ia ona maua lea o se avanoa ma te talanoa ai foi ma le susuga ia Fiu. Ia, ae o lo o i ai lava foliga fiafia i le uso ma le lototele. Faapena nai uso uma na o lo o taofia, ia, o lenei lava soifuaga e faapena. Ioe, ia e leai lava se isi e tu ma tetee atu i le galuega foi a le Tulafono. Ia, ae pei o le tulaga lena. Faamalo foi i le pitolaau ia i latou o lo o galulue i le Tulafono, malo, malo lava i le tulaga foi i le faatinoga o outou galuega, malo i le tulaga i le faatinoga ia i le tulaga o le amiotonu ma le tulaga o le faamaoni. Tuu ai pea i latou e le faamaoni, e pau lava i luga o latou lo latou le faamaoni. Ae faamalo lava ia te outou i le faatinoga. Malo le galulue, malo foi le tautua. Ia, o le isi mataupu, i tuuaiga ia sa tuuaia ai ia le lea sa tuuaia ai le sui faaolioli mo le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, po o le sui tamaitai, le sui tamaitai mo le itumalo Vaimauga Nu.4, ia Tonu'u Fuamoli Amituanai Misi. Ae na tuuaia e le isi sui o le komiti a le isi sui faaolioli. Mai na ala ona faamavae le tina lea ma le fono faavae ona o tulaga i tupe. A o lea e manino lelei le saunoaga a le Komesina o Faiga Palota, o le solitulafono le tau faamata'u i le sui tauva ma le faalavelavea o ana tapenaga mo le faiga palota. Ioe. O le fono a le itumalo sa agiga ifo ai le tulaga lea i tuuaiga nei. Ma e sa toe faalalolalo ai le sui faaolioli, ia, mo le vaega e puipuia aia tatau a tagata, e tusa ai ma tuuaiga na faia e lana komiti i le sui faaolioli tamaitai mo le itumalo o Vaimauga Nu.4, ia po o le sui tamaitai ia Tonu'u Fuamoli Amituanai Misi. Ua tatau ona ave le Tulafono i lou lea talitonuga. Ua tatau ona ave i le Tulafono ona o le tulaga matautia lea e i ai. Na ala ona faamavae lea tinā mai le Fono Faavae, ona o lana tapenaga mo le palota. Ioe. A o le itumalo lea lea sa tumalo mai ai ia le Minisita foi o le Matagaluega o Malu o le Malo, ia Faualo Harry Schuster. Lea la ua toe tamoe foi le sui lena i lalo o le Vaega Faaupufai a le SUP, ia, ma nisi o sui o isi vaega. Ia ma le sui tamaitai la lea mo le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ae a le tulaga lea ua i ai? Nei tuuaiga, fai mai na ala ona faamavae ona o tulaga i tupe o le Fono Faavae. E ogaoga le tuuaiga. Ioe. Ma ua tatau ona ave le Tulafono leaga o le ia fai ni ai o Tulafono o le faiga palota. A le migoi le Tulafono o faiga palota, e tatou te le iloa lava e sese le mea lea. Ae a minoi i le tau faamatau ma le faalavelavea o tapenaga a le isi sui, ona tatou iloa laia lea, i le isi palota i le lumanai, o lea e i ai le Tulafono. O lea e i ai le Tulafono o Faiga Palota. E pei la o le tulaga lena. Tatou tilotilo foi lea i le tulaga o lea ua faapea mai ia Tuiafelolo Stanley, po o le Komesina o Faiga Palota, o se solitulafono lou faalavelavea o tapenaga a le isi sui. O le a le faalavelavea lea? A lea ua, o le tuuaiga lea ua fai, lona uiga o ni tupe a le Fono Faavae o Vaimauga 4, o lea na aveese e le sui tamaitai lea ua tamoe mo le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E tuga le tuuaiga. E tuga. Lea ua faaleaga le tamaliiaga o le sui tamaitai, a o lea e le i faia le faiga palota. Mea lava lea e fautua atu ai i sui komiti o sui faaolioli. Lea la, momoli le faamalo i le sui faaolioli o le la itu, sa faatoese ma faamaulalo e pei ona ripotia e le Ilua Amesene a le tatou Radio Polynesia. Sa faatoese ma faamaualalo i le fono ona o tuuaiga a se tasi o sui o lana komiti. Ioe. Mea lava lea lea talanoa atu ai pea i tulaga i komiti o sui faaolioli. O se matuai le migao e le gata ina faaleaga le sui tamaitai mo le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, faalavelavea i lana tapenaga, a o lea foi ua aafia atu ai fua ma si sui lea o lana ia o le isi pati faaupufai, le komiti ai. Ona o le a? Le oso a Popa. Leai lava se i taofiofi le tofa. Leai lava se i fai ma tilotilo, fai ma tu le taofi. Fai ma, ma tilotilo i lau sui faaolioli. Lea la ua fai fai e oe, a o lea ua faamaualalo ai ma faalalolalo le sui faaolioli o lea e te komiti ai i le sui tamaitai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia o tu ma aga ia i saofaiga a matai. Ioe. Ma e malo, malo faafetai i lea foi faatamalii na fai. Aua ne i avea le palota ma mea e malepelepe ai mafutaga ma sootaga lelei o lea e i ai. Aua ne i avea le palota ma mea e lepetia ai le tatou mafutaga lelei. Le vao o sui faaolioli ma o latou nuu, ekalesia, aiga, le itumalo. Ia uma ifo lava le palota, o ai le sui e itumalo mai? O e lagolago. O e lagolago. Ioe. O i ina e tau atu ai le tamalii o ni uiga o ni sui faaolioli. A faiaina, e faiaina faatamalii. Aua ne i o tatou toe vaai i le faiaiga i le 2021. misi ma le faakamalii, ae tatou omai i luga o falalilii. Tatou te le toe fia tilotilo i ai i lena ituaiga faiaiga. A ia amata e sui, o ai uma sui ua tapena mo le faiga palota. Alo ane, se faamoemoe i le Atua mea uma. Faamoemoe i le Atua. Tatalo anapogi. Ae aua e te faaleaga fua le isi sui. Aua e te faia ni auala le lelei e faaleaga ai le isi ou uso, le isi ou tuafafine o lo o lua tauva. Afai lava e alu alu taualumaga o le palota, ae tusi aao le itumalo ia te oe, po o le sui o le FAST, sui o le HRPP, po o le sui o le SUP, ma nisi vaega faaupufai ai po o le aututoatasi. Ona o tatou faapea ifo laia lea, afai tatou te talitonu o tofiga uma o tofiga a le Atua, ia o tatou talitonu la i tofiga lea. Ioe. Ia o tatou talitonu i ai. Afai e lelei le tatou vaai faale-tagata soifua, ae o le finagalo o le Atua, aua o le Atua na te iloa mai lava ai lou tumuai seia paia palapala o ou tinivae. E silafia uma e lo tatou Atua. Afai la i le tatou tilotilo faale-tagata soifua, oh, o le tagata lea tatou te tusilima i ai. E lelei le tulaga maualuluga aoga sa i ai. Lelei le tulaga i le vaaiga o le itumalo, i le vaaiga o le tatou nuu, tausiaina o tatou feagaiga. Ae silasila mai fofoga o le Atua i lana ia silasila, i le aoaotetele o lana ia silafaga. E le o se tagata tonu lea, e i ai le mea la e misi. Fai mai le Atua, e maua mea uma na, ae le o i ai le alofa. Ae tusi le lima o le Atua, po o ai lava le sui o ai le Vaega Faaupufai, o lena lava. Ia tatou faia se faiga palota mamā. Ia tatou faia se faiga palota pito sili na faafiafiaina ai ma filemu si o tatou atunuu. Outou o komiti a sui tauva eseese, soia ia tou te faaoloataua le atunuu. Soia ia tou te faatupu vevesi i totonu o itumalo. Tele le afaina o le sui faaolioli i a tou mea na e fai. Tulou lava, e le afaina uma ia komiti, leaga e i ai isi komiti e ese le tamalii o le momoliga o le latou savali. E momoli se auala loto maualalo. A o isi komiti, ua faalala le pule faamatai. Ua alu ma le leo, ua sui le leo i le aiga. Aua ne i i ai se isi e le palota i le toeaina lea. Aua ne i i ai se isi e le palota i le loomatua. E te le palota loa, e tea ma le nuu. E valea lena mea. E faavalevalea, tulou lava. Si o tatou atunuu, aua ne i o tatou seetia i le tau faamata'u lena. Leaga o lea e tupu. Aua ne i o tatou seetia i le tau faamata'u le mafaufau. E i ai nai itumalo i tua, itumalo o le motu tele i Salafai, ua oo atu i ai le faamata'u lea. A tou le palota mai i le sui lea, tou te iloa le mea e tupu pe a uma le faiga palota. O le a le mea e tupu? Ituaiga komiti na, ua tatau ona o e fai lelei ni feau a latou aiga. O le mea moni, e le taugofie ma faigofie tapenaga a le sui faaolioli. Ma e aoga komiti. E aoga. Komiti e iloa faatino lona matafaioi o lo o alu ai e lagolago i le sui faaolioli. A o le ituaiga komiti la foi lele, na le manao e oo i le afiafi mogomogo atu e le sui faaolioli ai le $50, $100, sau loa oga. Na o le suega o le mea e tuu i lou manava na e te faia, ae te le o sailia se palota mo le sui faaolioli. E te le o fesoasoani i le sui faaolioli ina ia manuia lona faamoemoe. A o le a lau mea na e fai? Na e te aiafu i le sui faaolioli ma lona aiga. Ai o inoino ifo le fanau a le sui faaolioli ia te oe ma lau mea lea e fai. Ua e malo vale solo. Faalala lau pule, faalala lou lima. A mea se i gagau e le Atua lou lima. Leaga afai tatou te talitonu o tofiga a le Atua, na o le Atua e aumaia le tofiga. Na o le Atua na te aumaia le tofiga ma totofi mai le Palemene lea o le a saofai i le Maota o Samoa mo le isi Paeaiga. A o le fai o ia ituaiga mea faapea, e le paleni. E te fiu e tau faapaleni, e le paleni. Ioe. Faamalo i nai komiti alolofa, nai komiti foi ia e molimoli malie le savali e faaulugofie i loto ma finagalo Ekalesia, nuu, aiga ma le itumalo. Faamalo i lo outou fesoasoani i nai sui faaolioli. Faamalo i lo outou tiute. A o le komiti e te faalogo ifo e te malo vale ma e mimika, faalala lou paoa, ia, tailo i ai. Ioe, tailo i ai. Maimau ai fua le tapenaga a si sui, tapenaga o lona aiga, lona nuu, le ekalesia, talu ai le mo le komiti e mimika ma malo vale, tulou. Manuia tele le faiga filifiliga a si o tatou atunuu. Taeao i le savali faalauiloa a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lea o le a tatou asia ai le itumalo Lefaga ma Faleaseela. Ona faasee atu ai laia lea i si o matou itumalo ia Safata 1. Ioe, tatou matamata. E i ai le faamoemoe, ia, o le a maua le avanoa taeao, aua o lea ua uma le faamasinoga. Ia, maua se avanoa e alu e a foi, e lagolago foi ma, ia, malo lava i si o tatou atunuu o lo o taumulimuli lava i si ou uso ia Pasina. Ioe, faafetai tele lava Leiataua. Ioe, ia, po o si ou uso le Tupufia ma le mamalu o si o tatou atunuu malaga mai atunuu mamao o lo o malaga faatasi ma le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Malo lava le lagolago, malo le alofa i le tatou faamoemoe. Ia, o le tuualalo lava ia mai le faleoo i si o tatou atunuu, tatou au supporters, ia fai malu o tatou faiva. Aua foi tatou te naunau tele i le i'a, ia ae masaesae ai le upega. Tatou galueaiina le fautuaga ma le tuualalo a le tatou Taitai i le Laauli a le Malietoa ma le tatou Vaega Faaupufai ina ia manuia le tatou faamoemoe. Tatou galulue faatasi ma le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, tuu atu i luma o le Atua i tatalo ma anapogi ina ia tali mai i se tali faaaliali ia tatou tapenaga. Manuia le alo atu o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le aso a taeao i faalauiloa, ia pei ona i ai road show i Lefaga, sosoo ai ma Safata muamua, ia tatou feiloai ai foi laia i le isi taimi o le afiafi a taeao. Aua ne i galo ia nai o tatou uso ia Fiu, ia aemaise foi le faamasinoga a le Susuga ia Vaa ma si ona faletua, ia ma si o tatou atunuu atoa o feagai ma faamasinoga, ia o i latou o nofosala i le toese, ona o tulaga i soligatulafono, nai o tatou aiga o lo o i ai i maota gasegase, nai fanau ua feagai ma le faamai, ia o nai aiga ua feagai ma o siimai i maota gasegase, ia aemaise nai o tatou aiga malaga mai ma nai aiga i Samoa nei o feagai ma ni faalavelave tau maliu. Ia i ai faamafanafanaga a le Atua ia te outou, ia maua pea le filemu o le Atua. Ia, tatou uma, ia tatou maua le loto faafemagaloai. Ioe, ia faamagalo atu ia te i latou o ita mai, ia avea o tatou fili ma uo mamae ia te i tatou. Ia o tatou aoao atu i ai ni aoaoga lelei, tatou faamanuia foi, ia, ina ia tatou galuega o faagasolo, ia, aemaise nai o tatou alo ma fanau o tautuaina si o tatou atunuu i so o se fola o galuega a le Malo. Ia, pei o le tulaga lena, faafetai lava si o tatou atunuu na mafuta mai i lenei afiafi, ia maua lava le tatou filemu mai le Atua, ia, a ia agalelei foi le Atua i faiga malologa o lenei afiafi, ia, o le tatou polokalame lea mai le lagolagosua a le tatou kamupani o le Motoga. Ia, faafetai ai i le afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila, ia, aemaise le faletua ia Fuimaono Misa, Leala Tagomoa Sufali, ia, ma le tatou aiga o le Motoga, ia, mo le lagolago faaauau pea i a tatou polokalame eseese i luga o le fola o faasalalauga. Ia, ae mo lenei taimi i le afiafi, manuia tele faiga malologa, faasoifua ia.